Cicho. Idę, a to Ford lezie za mną i chrząka. Skręciłem na ścieżkę, co bierze na przełaj. Ona za mną. Gorąco mi się zrobiło, wola Boga, taka świnia, co może i nie świnia. Skręciłem na drogę wedle figury, prosiak za mną, ja bez rów, ona za mną, ja za drzewo. A ona jak mi się nie rzuci pod kulasy, rymnąłem kiej długi. Opętana czy co? Ledwiem się pozbierał, a ona jak nie zadrze ogona i w przód przede mną. Ależe se zapowietrzona, pomyślałem. Ale nie odeszła, a ino wciąż przede mną aż do samej chałupy prześwietny sądzia, aż w ogrodzenie weszła, aż do sieni wlazła, że drzwi do izby były wywarte, to i do izby poszła. Tak mi, Panie Boże, dopomóż, amen. A potem zarżnęliście i zjedli. Prawda? A cóż wam mieli robić?